Topa kammal i simkhop liailiai khitte tu pan ni maw? Hebru a lian 11 neu 6-na simkhawm dih ni. Khat, nih, thum. Tua ahih ciangin upna lo tawh Pasian kilungdamsak zo lo hi. Bang hang hiam cih leh Pasian kiang a naih mi peuhmah in Pasian om taktak hi cih leh kuhkal takin amah a zong mite thaman a piapa hi cih a up loh phamawh hi. Khatvei sim lai ni, dang khat. James a lian 2 neu 23. Tua ahih manin Lai Siangtho in Abraham in Pasian um a, tua a upna pen ama dikna in kisimsak hi a cihna thu a tangtung hi. Amah pen Pasian lawmpa kici hi. Lungdam ei, tu kik phot ni ei leh, lungdam lua ei. Tuni thulu ding pen a manpha le a vanglian upna thu hi in ah, hih thu gen nuam hang in. Malbel neu pian celcal mawk sim in ah ka lai, keima neu sak khak hi pen maw, bang ei a, ka neu ka hih lai in ah 40 khawng tawh ka hih 18 bek a hih kha in neu pian in hih en ceucau a kimu thei te hia? Na mit hoih lai guai. Tua le lungdam mahmah ei maw, neu sa pian ka hih ciangah ka lungnuam pha lo in ah. In ah, lungdam lua ei, lungdam lua ei. Upna neite nuntakna thak ding pen, upna i cih pen tun i nuntakna bel i upna bei lian leh a kibei na hi mawk. Vantung khaminpi pen i upna tawh a tun sawm ngeungaute ahih mah bangin, vantung i muh nai loh khaminpi nangawn upna tawh a tun sawm eite in leitungah i muhte pen i upna tawh i lak ngiat ding zong hi pah mawk hi. I gen zel mah bangin tunungah siapa Sia Thawn gen i cih mah bangin ah, i muh teng mi a, i muh loh teng ei a hi lel ei. Phiuphiau lel a maw? Tua i neihsa teng bek ei a hi lo. Tua na inn ah na neih nai loh, na muh nai loh khempeuh nang a. Tua ei a a pian nading pen upna tawh a la ding hi ta ei. Halleluiah. Halleluiah. I muh nai loh teng ei a cih pen a man dan. Tuma kum 20 lai in hih biakinnpi a mu teng khut lamsin vua, tuma kum 20 lai in ah. Hih biakinnpi a tun hih Louisville ah i om kum 10 bang pha kei ta ci leng. Ahi hang, 2022 January kha 28 ni ah hih biakinnpi kei bang a mu pan kai ve. 2022 January kha ni 8 ni ah khitui luang ah, hia tak a Mangkangte biakinn ah, biakinn deih ah i kah ngeingai khawng ah zong hih biakinn a mu om nai lo. Ahi hang i muh loh hang ei a hi mawk. Halleluiah. Khut beng dih ni ei. Halleluiah, halleluiah. Tua hi teh, tuni a i muh nai loh khempeuh zong ei a hi mawk. Tua ei a hih theih nading pen tuni a thupi penpen bang? Upna hi lian. Upna hi lian. Upna. Dawiveipa Gadara a han laka dawivei a a hawkhawkpa pen a nute na muh takte dawiveipa hi a, ahi hang a muh nai loh pen bang? Decapolis khuapi sawma lungdamna thu tangko Pasian nasem dingpa hi lam pen mu thei nai lo, ahi hang tua hong piang mawk. Tu laitakah ei teng khempeuh bilcing thiamthiam a omte pen i mu hi. Ahi hang dente i muh nai lo bang? Dente nang pen a million a suak ding pen na muh nai lo ahi ve. Tua pen a piang ding hi mawk ahi ve. Halleluiah. Halleluiah. Ka neu lai-in ah ka nu ka paten, "Khaipi aw, nang pen Pasian nasem ni kong ap uh ahi," hong cih lai-a amau hong muhna koi teng, Tauleng pawlpi biakinn sungah ka tut lingleng hong mu uh a, ka Pasian nasep nangawn hong mu kha loin hong nusia mawk a, hong muh uh pen biakinn sungah tu lingleng hi a, tun hong muh loh pen bang? Lungdamna gospel thu tangko a leitung gam 20 vala ka zin ziahziah ka nu ka paten hong mu henla, Ka laisai. BWA khawmpi, leitung gamzaval khawmpi khawnga ka hun zat khawng ka nu ka paten a man beek mu zen leh bel nak lungdam dingin a muh loh teng ama vai mawk. Tun teci pangpang hi mawk hi ve a. Hih lai-ah na tut phiuphiau nadinga mawtaw hoih penpen na hawl zeze ding pen tuma kum 20 lai-a na nu na paten zong mu lo, nang zong mu lo. Ahi hang amau hong muh pen bang, na kuli puak lai khawng, na sum thalawh lai khawng, na kel an zon laitak khawng, na sangkah lengleng laitak khawng, na nahtang um puakpuak khawng, na zusa tawhtawh khawng, na gamvahvah khawng. Ahih kei leh amau muh bang, ka laisai inn lam khawnga na vok an zonzon khawng mu in, tua banga mawtaw hawl zauzau khawnga America gam khawnga a pai vauvau ding amau mu lo, a muh loh teng ei a hi leuleu. Upna tawh a nungta mi khat pen a nui hiuhiau lel ding hi ve aw. Mi nong muh bang tawh hong hehpih phial ding. Ahi hang nang na sungah dim phiuphiau a lungnopna om hi mawk. Dim phiuphiau a lungnopna om. Tua ahih manin khatna ah sim dih ni ei. Upna in hotkhiatna hong ngahsak hi. Faith brings salvation. Upna in hotkhiatna ngahsak. Nihna sim dih ni ei. Upna in hong kiphalsak hi. Faith gives willingness. Bang hanga Topa dinga ei thungen ni ei i cih takteh gim mahmah taleng pai tantan. La sa ni ei cih leng a la zong siam lo khol lo taleng bang hanga sa tantan. Topa dingin ah hanciam ni cih takteh bang hanga ei kiphal kei hiam cih leh, tua pen bel i upna i hong kiphalsak. I upna i hong kiphalsak. Tun Pasian in tuni-in ah na upna na khahsuah kei naknak leh nang pen na dinmun pen damdam hang kang ding. Damdam hang kang ding. Nambat lina sim leuleu dih ni ei. Upna in Pasian lungdamna hong ngahsak hi. Den a i sim hi pai ve. Faith pleases God. Pasian lungdam. I upna hangin Pasian lungdamna kingah hi. Gentehna in ah, biakinn na pai mana Pasian a lungdam hi masa lo a, na lungdam ahih manin biakinn pai nuam. La na sak mana Pasian a lungdam hi masa lo a, na lungdam mana Pasian phat nuam. Thu na nget mana Pasian a lungdam hi masa kei, lungdam na hih manin Pasian tungah thu ngen nuam. Na piakkhiat mana Pasian a lungdam hi masa lo a, lungdam na hih manin piakhia nuam. I sungah lungdamna khat om naknak leh bang ka sem ding hiam, bang ka bawl ding hiam cih i lungsim sungah hong kitok kei in, tua in i nuntakna tung hong kingasak loin i nuntakna lai ding tung hong kingasak den hi. Dena teci pang lai ning, dena Topa hong hopihna ahih manin ah ka sungah dim lua mahmah lai in ah. Kum thak bangci pat ding cih thu ngenin, khatvei niteng zong Pasian minthan nading hen lai hi biakinn ah. Na giakin thu na ngen kei in, Topa aw, nong makaih kei leh kei tha tawh bel bangmah mah ka sep zawh ding thei kei ngei. Mik sisan khat nangawn zong kei tha tawh bangmah sem zo kei ning ei. Tate khawng zong kei tha tawh makaih zo kei lo ning. Nang makaihsak a tu ciang ka tate khawng zong nangmah itna sungah a om hi in, kei hilh zawh ding hi leh hilh zo ngei kei ning in. Nong makaih leh bek pai ning in, nong makaih kei leh ka pai nading thei kei ngei ci-in ah hih lai munah thu na ngenin Topa mai na ki-ap ing. Tua panin ah ka lungsim sungah pen Lai Siangtho kammal khat hong suak lian in ah, na neihsa le na anpal tawh Topa zahtak in, tua hi leh a beel dimlet in thupha kong pia ding ci teh. Tu ciang ka thupha san uh ka cih teh, a dimlet thupha sang kisa lo. A kisam lai khat om den kei, thupha sang kisa. A dimlet thupha san nading pen sin khat om ding hi ve aw, ci-a ngaihsun in, tua teng tawh kei lungsim sungah tukum pen January kha Topa hong piak khasumte pen anpal a pia dingin, a hih theih bangbang in ah, kha khat sung an ngawl phial leh zong Kha khat sungin kipuk si lo ding hi, tui dawn ding hi hang. Cih zah dong ka lungsim hong kizo mawk. A tua pen kei bek ding ka kisa le ka lawmnu zong thu na ngen in, ya sianun thu na ngen in, amah zong Topan na hopih in, bangbang i ta le a dim let thupha khat i san nadingin tukum limlim pen an pal pia dingin sinkhia ding hi hang cin. Ka nih vua inn sungah ka kio vua le a connection pen khauh lua. Amah la Topan na hopih, kei la Topan hopih ci. Kei zong hi ka lungsim ah tuang om kei ve aw ci. Amah zong kei zong ka lungsim ah tuang om kei ve aw ci. Nang nop lo mahmah, i lungsim hong kituak lua hi ta. Tua hi leh i sepna pawlpi thum ahih ciangin bangbang i ta leh ci-in ah, Kawl ah pen pawlpi mite Pasian nasem bekbek piak ding ka, zani sazian ka lak leh pawlpi sunga om Pasian nasem bekbek a vek a tua khempeuh piak ding ka hih leh, zani a piak ding 51 lian pha mi. Pawlpi siateng, full time siateng, part time siateng, tuate Pasian nasemte am khempeuh, tua tak ciangin a pawlpi EC ciang sazian ka lak leh 51 pha lian. Bangbang i ta leh a lamdang a sung kion la. Ko zong bangmah a nei hi kei. A yang an pal teng 100 pia lian ding hi uh. Teng 100 bel dollar in bel tam lo tuan kei, 3000 pha lo hi. 2000 val deuh khawng ding. Tauleng ah pastor nih om. Aite teng 20 pia ding. Hih lai-ah Louisville ah a pastor ci leng a dang om tuan lo te, innkuanpihte la piak ci bang lem lo ciangin ah, tena kong gen. Hih lai-ah dollar 1000 hi ding. Tua pen teng 40 le teng 3 kim tung dingin a thu in ah a pawlpi a mi tam mi tuamna tungtawn a kai ci hawm hi lel. Tua ka ngaihsut khit lianteh ka na khat hong vak kei in, a bang hiam cih a thei tuan lo napi in, a kidim thupha khat hong tung ta hi ci khat pen ka lungsim ah lawp cih taka lawpna khat hong suak mawk ei guai. Khut beng dih ni ei tua. Tua ka ngaihsut sunga hi zen ahi. Ko tua pen a pia zo hi nai lo. Tua pen ko a pia zo nai dek hi lo. A pulak hi pan a pia nai dek lo. Hih lai zong tuang pulak pan, Kawl ah zong zani a pulak pan. Tauleng ah bang zong zasak nai lo hi lai in, a yang a thu a gen ngaihsun khin. Tua takte a lem le hai cin a zong Pasian naseppihte nih le thum mah tak tua tak a zong pawlkhat piak ding ngaihsun ung in. Tua pulak pan pen Kawlpi ah i pawlpite sungah khatvei ni-ah inn a mi khat na pai in, ka om thei mahmah kei, an pal sia teng ka pia nuam cin, a bangzah hia cih leh ken 40, 50 ding ka sak leh sia khatte teng 7 ci mawk, teng 7 inn a na tung. Khat na pai leuleu, i om thei mahmah lo cin khat in teng 5 na puak in, zan hal le tuni kikal a teng 20 val inn a an pal na tung. Tua pen kum 20 le kum 3 ka sep sunga a kipia sang tamzaw. Guai, Topan i mite i thupha san ding khat hong mukholsak in, a tua pen ei hong sinsak masa in, tua ei hong sinsakna tungtawn i mite, i pawlpi mite in thupha na san lawh kei cih pen Topan hong musak mawk. Upna hi mawk. Upna hi mawk. Na upna tawh, na upna gah tawh nang America tung, na upna gah tawh nang mawtaw tuang, na upna gah tawh aircon a vot sungah lum, a sa sungah lum, tu laitakah khuadam vuk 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 kang lakah heater lo sa khawngin lum peuhmah lehang ei pawl zan thapai set kang zong ihmu lo ding hi hang. A hiang i kimah khuadak leng vuk kang phiupheu, pusuak leng vot lua, inn sungah 76 khawng koih leng lum hiuheu, zan puan nangawn tuan khia liangah i om. Pasian hong ngek bawl dan khawng tuat di ve vua, inn lamah i nu i pate hopih lehang heater la om lo i cianga khual dam lo peuhmah ve aw a cih laitakah nang, hiah takah a lum le a vot pen na khut tung om zensa mai ve. Inn lam ah i nuteek i pateekte in kum 70 kum 80 te in ah sial thuak nang i lai-ah na khut tawm a tat theih nak le lum thei vot thei zen. Tua pen i upna a gah a ne hi ta ve le. Upna i cih Topa lungdamsak bek hi loin ei zong lungdamsak hi. Na upna in Pasian lungdamsak cih niang hi kei ve aw, nang zong lungdamsak. Na upna in na innkuan zong lungdamsak. Na upna in na nuntakna hong lungdamsak. Na upna in na tate lungdamsak. Na upna in na pa, na nu, na zi, na pasal lungdamsak. Na upna in na veng na paam nangawn lungdamsak hi. Upna in Pasian lungdamna ngahsak. A nuai a bang ci hiam ta sim ni ei. Upna in Pasian lawm hong suaksak hi. Ta zen aw. Lai Siangtho buppi sungah Pasian lawm a suak ngeungau pa Abraham. A pil manin suak a ci kei ve leh. A hat manin suak a ci tuan kei ve leh. Umin Pasian lawm suak. Thalawh in suak a ci kei ve leh. Umin suak. Hi mawk ahih teh i upna tawh Pasian lawm. Lawm hong kicih khawng a nuam ngel ve leh. Mi khat in kimu in lawm hong cih khawng teh kizopna kician i neihte bek lawm kici ahi ve. Lawm i cihte khawng kitel khialkhial cih bang thei lo. Lawm cih pen i ki-itna a sungtawng a kizomte lawm a kici ahi ve. Upna tawh Pasian lawm suak cih mawk. Tu zingsanga TV na en khak vua leh i Pu Donald Trump pen zing cianga inauguration bawl dinga, kumpi kiap nadinga, tuni-a Air Force One a neu zaw pen 747 ahi lo pen in a inn uh pan dawn lenlen tai zingsang in ah i lawmpa. Mawtaw tung pana dawn vanleng tungah tuang lenlen tai tun. A zi tawh, a tapa tawh, amah tawh, tua tak ciangin ah midang khat tawh li, amau teng ton lenlen. Nak, nak. Kumpi kiap nading pen kumpi vanleng in a inn phualzang pana dawn lenlen a tun Washington DC tun to. Tun, tui sa bang piang leuleu. Kumpipa kiap ta ding zing ciang cih thu i mawk ahih cianga bang thu hong piang? Israel le Hamas te kha 10 le kha 5 vilvel kikapna tungtawn a mi zaval Hamas ten Israel mite a kepcipsakte pen hih kumpipa kumpi hong suak taktak mawk leh i thu i lak man het lo ding ci ding hi ven tun. Hamas ten ka mat khempeuh kong khah ding uh hi ci lian a cia. Tui sanga bang thu piang tun Israel ten a Hamas te kepcip mi zaval teng a suahtakna a sang dinga tun pang zihziah, awng zihziah, khitui luang tawh, a nui tawh, lai a suang tawh, ka laizah tate man a lamsang tawh bang hang. Kha 10 le kha 5 sung a kimuhpih lo, si khin maw, hing khin maw, hing maw ci a kitel lo mi teng tun khahkhia ding hi ta. Bang hang? Hih i lawmpa zing ciang kiap le thai ciang tua khawngah kuan phei pah kha le cih lawmte a lau hi in. A kilawm bawl sawm ahi ta ve leh. A kikihtat mana a suak tai ve leh. A kikihtat mana. Hih pa pen a cih peuhpeuh piangsak vava mawk in. Hih i mi mat teng khah kei lehang a buk a bekin a kuampi in lawmpa in hong zangzut phei kha leh ei pawl hoih kente cia Hamas ten lau. A bang hangin Hamas ten lau? Hamas te a uk ten lau. Ahih cianga na khah un a ci takte hih a lente i khah dia haksa lo. Lawmpa kumpi tokhom tung nai, tu nai lo a mi suakta ziahziah hi ta. Tua pen pawlkhat ten ceasefire bawl ta ve un cia. a kum a khan kun ta leh a kingah lo pen lawmpan hell kong suaksak ding hi a cih kammal lian tawh tun kikhah dia kithawi ziahziah hi ta. A hang bang, Israel le lawmpa kilawm ta cih mi in thei cihna hi ve. Israel-te le i kumpi thak ding pa kilawm ta cih kithei kei leh tua thu pen leitung bei dong a piang zo ding hi lo ahi ve. Israel kumpipa le hih zing ciangah kumpi sem ding pa kilawm ta ahi teh cihna tawh a lawmten a sun a zan a tut a khah sawm ahi ve. Tun e, tun e, nang e, kei e. Van le lei a bawl kumpite kumpi, tote Topa tawh na kilawmtatna a ginat naknak le na maban a hong kihong ding hi ta ve aw. Hei, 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 hei. Halleluiah. Halleluiah. Kumpite kumpi, tote Topa tawh na kilawmtatna a ginat naknak le na mai-a sikzawlpi zong kitan ding. Na mai-a lungkhamna zong kilaih ding. Na mai nuntakna kong kihong ding bang hang? Hia taka na lawmpa i hon zawh loh om lo ahi teh. Nang pen bel phuphu ta lecin na phut zawh loh kulhpi pen, Topa in Jericho kulhpi pen Israel ten phu leh a minam bupun phu leh zong a phu zo lo ding ahi ve tua kulhpi pen. A yang Topa in a bawl takteh kulhpi sang penpen, lam to om vet lo a, lam nuam penpen a Topa in a bawl thei dinga tua kulhpi khempeuh tuksak leh Israel-te kah zo lo dingte leisung tumsak ahih manin ah a liah om vet lo a, a bawl thei Topa hi. Na paina khawng nuam nemnum kenteh a cih leh Topa in leisung a tumsak lel dingin kah zo lel in a cih leh zong tuksak lel ding ahi ve na mai-ah a kulhte. Nang a dinga lampi ding Topa in a gel hi mawk hi. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, na lawmpa i na lawm ginatna tungtawna nang na nuntakna kilamdang ding. Tu laitak Pasian hehpihna tawh pawlpi thum ah pastor sem. A vek a thupi sa lua. Tauleng pawlpite bang khatvei ni a khasum teng hong khak zen uh. Kha khasum kum khat aitang hong khak uh. Dollar hileh maw, dollar ci lo kei maw. Dollar hileh 48,000 hi ven. Kum khat aitang. Tua pen kha khat bangzah hiam cih thei pah ding hi ve maw. Kum khat aitang 48,000 dollar hileh. Ken bel lai leh a Kawlgam sum bang khak ken a dollar na tuat tuat ken cia ka zat dan nuam peuhmah hi ve. Dollar 48,000 ta ken khansa lele. Amau zong lai bang khak phapha kei. Siapa khasum hong khak ta uh ngei ci kei, amau zong tamsa lua. Keng ka lungdam peuhmah. Aw, kum 33 ka sepna pawlpi hi. Tu dong amau zong it kei mawk, en zong it kei mawk, nuam kisa lo mahmah. Vai lian khat om nak leh, sia aw, i vai tua dan om ven ci, amau zong hong ho tangtang, en zong thu ngetna beek tawh hanciam kei. Bang hang? I kilawmtatna kum 33 phak hi. Kawlai pawlpite tawh kum 23 kilawmta i cianga vai khempeuh ah, vai lian khempeuh om nak leh hong ngak lian uh. Tua ci ni, 100% a kalsuan. Nuam lo mahmah. Tuzing tuzan banga kikhopna zen banga pen na sia lua, Sia Pum Za Thang Zogam khanlawhna pu zong Kawla pawlpite na a sih dong, a sih dong, hu a san lai teng khempeuh Kawlgam sum teng khat tawh kizopna bawl ding cia delegate in khentat lian. Hu a san lai khempeuh. Kum 50 pastor sem khin. Tu laitak pension cih peuhmah ama a san ding mun khat zom lo. Lamka, Bangalore sang nei, Covid hong piang, sang kiran thei nawn lo. Lamka om, galvai savai a om thei nawn lo ahih cianga amah zong a uh haksa pi a ut lo. Topa na sem nuam mahmah ta leh America om loh phamawh. Tuzanin zong panmun nei khempeuh kei ap ding hi. Ken a min teng a veka simin mi zaval teng kei aitangin Reverend Doctor Pum Za Thang apsak ngiat hi. Ken kum 33 ka sep pen nuam mahmah ci le, aman kum 50 val sem ta cih mawk pen nuam mahmah ding ahih teh. Hih kum 50 val, kei sang kum 20 val senior pa pen ka zahtakna zahzah kei tungah thupha bel, kha thupha kengiat ding ci pen ken a um ngeu kai ve. Up cih taka um hi mai. Ken ka nu ka pa zahtak mahmah ka hih manin ka taten kei hong zahtak mahmah ding cin um ka hih manin ah, ko bangin zong piang takpi a, ka nu ka pa ka zahtak mahmah mah bangin ka taten zong tu ciang kei hong it mahmahna uh mu ka hih man ka lungdam hi. Ka sepna pawlpi peuhpeuh ah ka hanciam theih zahin hanciam teta in it cih taka it ka hih manin ka sepkhakna pawlpi peuhpeuh te it cih taka hong it a, kum 30 val pastor sem pen ni khat beek tua banga khasiat muisiatna, ahih kei leh lungkia hun dik am vetvet loin, khutkham vet loin, Mosi Israel ten a khutkhamsak hi. Kei Pau Khan Khai pen ka sepna pawlpi ten kum 30 val sungin khatvei zong ka khut hong khamsak lo cih pen ka lungdam hi. Ka lungdam hi. Mailam ciang i biakinn ah Topan thupha hong pia ding, tu zawh kum 10, kum 20 te mi a tu la sim pha ding tawh Pasian a deih mite a makai ding a hong koih ziahziah dingin, tua takte pension ka ngah khit ciangin Topan hih taka a makaih dinga a seh mite pen nasia taka a nung pana support a, panpih ngiat a dom ding cih pen, tua pen ka kizawh mahmah hi leuleu hi. Upna i cih in Pasian lawm hong suaksak hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hanga ei teng tuni-a unau khat banga tukhawm kei a, an ne khawm kei, la sa khawm kei, thu ngen khawm kei, unau laigui kizom banga ei teng om hiam cih leh, nang Pasian lawm suak, kei Pasian lawm suak ahih manin ah, Pasian lawm teng i lai-ah kikaikhawm ahih manin i veka Pasian lawm hi mawk hi hang. I veka Pasian lawm hi mang. Tua hanga nuam a sa. Tu zingsangin ka thawh tungah ka sanggamte teng tawh kiho in, ka nau, kei nu ka nau nun bel aman hong ci ngam ahih ciang hong ciamnuih bawlin, U aw, ko zinga nitak an ding nangawn ngen man lo lian nang a ding thu ko ngetngetsak uh bel ka ngaihsut teh a hampha taktak hi teh. Tun no na innkuan vua America na om uh bang kum 10 bang val ta in ah, hih lai-ah Kawlpi pawlpite bangin i siapa a pension dong hih lai-ah pawlpi sia, church pastor full time in ah hong sem hen ci a, nang bangin tawp ding ngenin pawlpite khat mahmah a ut lo zah dong a om cih pen, nidanga ko a ding ngen man lo le kong ngetngetsakna teng hi in ah, nong mawk mangngilh hoih lo ding ci. Nong mawk mangngilh hoih lo ding hi hong ci bang om hi. Ka ngaihsutsut leh zong hi takpi, ka sanggamte khawng bang ka lai amau a ding ngen man lo le hong ngetsak bel hi mai ve. No a ding hong tawmtawm na hel mawk ve vua ka ci hi. Tun bel na hel ta un teh. Tun na hel ta un teh. Unau khat sungah zong a thunget ngah deuhte mah zong Topan hong hehpih deuh hi ka ci kham zaw. A yang kei ka neu lai khawng dam lo siai suai se ka i ciah tua khawng zong hehpih deuh hi. Tauleng pana nahlan khawngah tan likah lai lengleng khawngah zato lumah i nu i pa tawh kizui langlang to zia le ciangah tua i dam lohna teng tawh i sanggamte zong hong hehpih in thu hong ngetngetsak uh le tawpna amau thupha ding kei bah a bul ka pek a i khiang zuan ai mai tam ci ka hi. Ang tua bel amau kheng va ci le amau hong limsak lo cia no zong ngah uh cia cih loh pham. A dam lo deuh pian cih khawng, a lungkham deuh pian cih khawng, a cinana deuh cih khawng pen thu kingetsak deuh in tuate khawng pen a den takte Topa hehpihna hong nam ningniang khawng lungdamna hong om takte amau zong khat veivei nang a di bebe thu kingen khoi mai ven te hong ci bang hong om teh man dektak phial mawk. Zato khawng lum mun mahmah vial i cianga i neu a kipan a zato lum pian pawl hi in. Haksatna zong ei khoma i neu a kipan a thuakto zatzat vial i cianga tua teng tawh min zong hehpih in thu kingetsak hi. Upna in Pasian lawm hong suaksak hi. Halleluiah. Halleluiah. Hong khut beng mawk dih ni. Halleluiah, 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 halleluiah. I upna in governor-te lawm khawng suaksak ding. I upna in president-te lawm khawng suaksak ding. I upna in ah millionaire-te lawm. Nidanga Kawlpi ah, 99 pana Kawlpi om ci leng, mawtaw nei ci, mawtaw neite pen amah hong kiho takte amau mawtaw thu hong kikum ahi ve. Ei pen a pam pana ngai lel. 2010 a mawtaw nei mawkmawk kei cianga tuate lawmten mawtaw vai a gen uh takte kei hong kum nong ahi ve. Ei a mawtaw nei vengvang sam hi cianga 2010 pana Kawlpi ah, tua laitaka mawtaw tawm lo peuhmah cia vanleng hong tun tak cianga mawtaw thum vanleng kuan mai-ah a om lingleng pen ei a khata kihel hi sam hi ve. Tua cianga nidanga, hia, lawm Ngul Do Tuangte pawl amau mawtaw a thumthum a lili a nei keite pen mawtaw i nei takte phone bang set leh, "Sia, na mawtaw bang a ci a hoih hiam?" hong ci nongin mawtaw vai khawng bang a mawtaw na nei leng mawtaw vai hong kikuppih na hi mawk hi. Mawtaw i neih ma mawtaw vai peuhmah kuamah hong kuppih lo hi. Topa lawm i hih khit naknak leh, kumpite kumpi, tote Topa lawm i hih nak leh, vai niam vai sang om kei. Topan a kisam level level in hong kuppih ding hi. Khut beng dih ni ei, halleluiah, halleluiah. A level a level om hi seh hi. A level a level a om ahi ve. I nupa i kikup khempeuh i tate kikumsak lo. I tate tawh i kikup khempeuh i vengte tawh kikum lo. I pawlpi sungah i gen, i holimte pawlpi dang khawngah kigen khezak tawntung khol lo. Amah mi pen maw, kuamah bel muhdah ding khat zom lo leitungah. Muhdah ding khat mahmah zom lo. Ahi hang pawlpi khat i hih nak leh i pawlpi a hih Topa hong ompihna pawlpi sung thu khawng a mundang khawng a gen cih peuhmah kei bang a koih a ngaihsun vet lo. Ka sepna peuhpeuh khawng mah a kigensiat khak leh a ding cinten, ka sepna mun peuhpeuh, ka seppihte khawng zong mundang a kigensiat khak leh ei thei lo. Tu ciang ka na sepsepna ah ka ginat khol lo hangin hong ki-itna khat pen zuma sem taleng zumate mundang gensia lo. Pawlpi a sem taleng ka seppih siate mundang a gensia lo, upate mundang a gensia lo ka hih cianga kei zong mi in hong gensiat hang ken phamawh sa lo in, hong zong kigensia lo na hi mawk. Tua hang i nasepna munmun zong kilawhcing, ei a khom dingin i nuntakna nuam kisa. Lawhcinna i cih pen bang, mi in hong it dingin en zong nuamsa leng i nasepna a lawhcing hi lel ahi ve. Innkuanpihte khawng a pa mai tang gensiat hanga a kilamdang om lo. I pawlpite khawng a pa mai zuak hanga a kilamdang om loin, tua hi takteh i om omna munah hanciam kinken dingin zia i kipawlpih lo teng khawng tawh kilungdam sangin Topa min tawh i kipawlpih kinkente tawh lungdama thu kikum tangtanga i sepkhop tangtang pen lawhcinna ahi ve. Lawhcinna. A thusim taktak hong gen lai leng, mi lawhcing i cihte a hihna, a sepna mun, a omna munah a lungkima, tua tawh a lungsim khempeuh a pia vanvante pen lawhcing lel uh hi. Siam mahmah kei taleh a lungsim a piak kei nak leh lawhcing lo. Thei mahmah taleh a lungsim a piak kei nak leh lawhcing lo. A yang siam, siam lo, thei, thei lo hi lo. A hihna munmun a lungsim zaza khat a piak nak leh lawhcing hi lel. Tua pen Pasian lawm i suahna a thupi mahmah hi cih tua zong gen nuam ing. Ka sanggamte kiang tuisa ka keu pen, ka sanggamte kiangah, "Bangci no Kawlai pawlpi sung nuam na sa uh hia?" ka cih leh, "Ka la nuam lua, nuam lua, nuam lua, tu laitak kikhawm leng maw, nai 9 kikhawm ding pen nai 8 le la ka tun vua le tutna ngah nawn lo," ci mawk. Nai 9 kikhawm ding 8 le la nga tung tutna kingah nawn lo. Nop lua mahmah, nop lua mahmah hi. Aw, mah nei. Nidanga kong gen na zat na tel lai uh hia ci, ka sanggamte kimai ngau ci. Tel lai, tel bang a hia ci. I om omna munah i lungkim nop leh pawlpi sung khawng bang leh a biakpiakna thupisak ding, sep ding bawl ding om leh hanciam ding, piak ding om leh kiphal taka pia lehang i omna khempeuh a nuam lo om lo hi ci lel. I khel tata, i zuau tata, i zul tata, mi a teng i ui phan sawm a, thu gina lo, la gina lo teng i kan le bel leitungah i lungkim nading le i lawhcin nading mun om lo. I om omna munah citak ding. I om omna munah thumang ding. I om omna munah kician taka om sinsen dingin mi i hong muhteh Pasian kimu thei lo i takteh mi paulap neih sese ding khawnga om sese lo ding. I nuntakna citak taka om peuh leng i om omna munah mi in hong it hi lo. Pil mana kei kuaman hong it kenteh. Ka hauh mana mi in hong it kei. A kum 30 a sim Topa nasepna sungah minsiat puamsiat. Sum le pai tawh la minsia keng. Thu le la tawh la minsia keng. Muhkhelhna cih-a mi khat i kawkbanna zong tu dong thei keng. Lawmlawm liang siapa ka thadah lo mahmah, ai kei le gina kei lo mahmah cih zong kawkbanna nei ngei keng. Kum 30 sum delegate khawngah zong khat bekbekin ka taltangah hong kawka a buaihuai cih zong thei keng. Bang hiam cih i lungsim khempeuh pia peuh leng mi in hong tel lel uh hi cin ken a mu hi. Tua pen a hang ka ganteh upna hi. Pawlkhatte bang inn lam khawng bangah a paten a taten a sep nading, a sia sep nading khawng ka laisai, mi khat antang ip khat va pia in, tua nu tua pa kawng tua cihsakin, tua cihsakin cik ka laisai ngian tuamtuam sang. Tuate kum 3 kum 4 khawng takteh a veka kisong solawi vive hi. Ei pate khawng Topa na sepa a dam nawn lai lo, i nute lam nawn lo. Mi inn khawng ah kei tua ciau, tua ciau, ciau vet lo. Thu ngen, Topa maipha zong nuamsa lua hi lel maw? Tu nei hi taka i kituak kum 11 hi ven. Ken zanhal dan a khansa kai ve. Kawla bang kum 23 hi. Zanhal sawn dan a khansa kai ve. Tau lenga bang 33 phata tun. Zanhal sawn sawn nungkal dan a khansa ing. A yang tua leu cin hi taka kum 33 phate khawng kiupasak mahmah ta vial ding nai ve vua. No suah khawng a ei pasta zengzeng a sa tai veng. Hih lai-a kum 33 kimkimte pawl bang no kiteeksak nuam dingin kituantualsak nuam ding. No suah kei Pasian a sema singnuai gam mual a zin ziahziah hi ta. A yang tu dong kiteeksak sawm lo hi. Paulap zong zon sawm vet lo hi. Bang hang hiam cih leh i upna mah hi mawk hi. Halleluiah. Khut beng dih ni. Halleluiah, halleluiah. Upna hi lel. Khatvei ni-in ah Kawl a lawmte khat in ka meltheihte khat uh kham lampang panin ah hong tungsukin a van lianteng hong pua bengbang mawtaw nih tak tawh hong tung, hong puasuk mawk ve aw ci. Tuate pen kham lamah hauh cih taka hau in en zong i theihpih ahih cianga innpi lopi teng la kipua zo lo ahih cianga a van lian deuh teng mawtaw tawh puasukin ka kikupkup vua leh bang ci kha hiam cih leh a neisa kaikhop lai-in kum 20 kum 30 bang sawt mah hi ven. A tua banga nusiat kei ding namte in tuat leh a laisai nidangin a zat zawk nading tam mah hi ven hong cihsan hi. Topa in hong piak nopte hong pia thei mah, hong lak nopte zong manlang lua hi lel leitung pen. Topa ding a i zat khak man khawng hampha hi-in ah, zan kha man kei leng i neihsa khawng zong maw, zut khat kisuah leh innpi khat lam nadinga kum tampi sawt a, innpi khat kang nadinga nai khat val kul lo hi. Topa a dinga ahi thei bangah i nuntak ding a thupi pen hi mawk hi. Upna in Pasian lawm hong suaksak hi. Tuna hehpihna tawh a mabanah ei, sim dih ni ei, khat, nih, thum. Upna in Pasian tawh hong kipawl theisak hi. A nuai-a upna in hong tavaisak lo. Tua pen faith never put to shame. Tua ngeu zong thupi sa ing ei. Na up vinven nak leh Topa sungah tavai dangdang cih om lo ding. Ahi hang tawlkhat sung khawng bel nuai a koici tam ta zen aw e, i cih hun bel om e. Ahi hang tua cihnate tawh a kum a kha Topa in hong tavaisak ngei lo ding. Ka neu lai-in ka khuapihte in, papi pawlkhat in ka nu kiangah, Nu Cing aw a cih tawh, Nu Zen aw a cih tawh, no innkuan bel na gospel zinzin do, zin dodo na vua a zawng na hi ta ve vua leh. Tua gospelte khawng zin dodo ding hi lopi. Tua no zan puan khat neih sunsun khawng va thuap dep a, a no innkuan puan silh lo a zan thapai phalbi daidam nawk lianga do lianga om ding hi lopi a cih ka zak mun om mahmah hi. Aw, Pasian adinga a kisuk laitak khawng un Dalkhai tawh gamgi ah lo kikho. Ka vengte un hua a lo khungah daibawl cinten, bang hang, lo sunga tangmai khawng mi guk ding a phal loh mana a lo, a lampi lamtengah daibawl. Ka pa'n lamgei ah tau khat bawlin tua takah tangmai lawhsakin pum nih pum thum khawng tau tung koihsak lingleng. Bang hang, lampi a khualzin gamvakte a gilkial dangtak khat om leh lo ah hong lut ding zong maizum kha leh hih lai koihsak ni, ci zen hi. Ci zen hi. Mihai pa ci-in a kiciamteh tua lai-in ah. Eng tu bangteh, aw, ka pa'n kha thusim tua khawng na tel khin si e. Mi in a lo dai tawh um, ka pa'n lo khungah tau bawlin vaimim gau khawng tangmai khawng lawhsa koihsak tiltel cih khawng pen tun a theology pen a thuk mahmah i lam tun phawk sansan veng aw, phawk sansan veng. Tua khawngin ka pa'n hong gengen lo hang a upna khat a na om cinten lua na hi mawk ai vel Topa sungah. Mi muhna bel haivai hi, suasua a ci tawh, uang lua a ci tawh om inteh. Ahi hang Topa muhna uang lo hi ding hi. Tua lai-in ka pa tawh ka kikup loh hangin, ka tate aw, ni khat ni takteh note tungah itna mi tampi in a neih nadinga ka khaici tuhna hi ve aw, ci-a a upna hong gen, kidong hileh hong gen kha lo mahmah ding ka lamen hi. Upna hi. Teci ka pan zong za khin nu cin, khin tungah um kikhai lengleng, um sungah antang hai nih hai thum khawng kikhai lengleng pen. Nipi ni hong tung in ah vaimim tang hai nih, buh tang hai nih kihuan kei mawk in, a vaimim tang mun i tun ciangah nil khia zel, a buh teng cih zel si keu tawh. Kal khat hong tung ta, nipi ni hong tung, buh si a tang khat hong kihel lo ta i cianga ka nu kiangah, "Nu, tua khin tungah um sungah antang hai nih hai thum na koih pen huan ta lo ding maw nu aw?" cin, buh si duh lo mahmah ci ka nu'n, "Te kimawk huan thei ding hi lo hi. Gospel te hong tung nai lo ahih manin ah ei innkuan bekin an lim kihuan thei lo ding hi," hong cih pen a sago hi lo zen ahi ve tua. Khin tungah buh tang hai nih hai thum kikhai lingleng pen, tua huan hun ding pen ka nu'n ko innkuan hong dong loin, "Topa nasemte hong tung nai hiam, tua tawh an lim kihuan ding hi," hong cih pen tua laitakin tel thei het keng in, tun tel ing, tun tel ing. A upna ahih lam tel ing tun. Ka nu in Topa itna sungah upna kha viuveu a neih lam tun tel ing. Kul tangtang kei ve aw, a kilawm ciang nimnem lel khawnga, biakinn pai-a thu ngenna la sa a, a kilawm lenlen ciang khawnga i om lel khawng pen thupha lian kei in, val deuh pian ve aw hih nu. Hih pa val deuhdeuh ve aw, a upna dan khat uang deuh mai na cihte pen denteh a uang lo hi maw kei, a man taktak hi maw kei, a upna a kici dingte hi pan hi. Tu laitakah biakinn pulpit khawngah kilum le lianga na kikhuka kap lian lecin, mi in, "Hih nu, hih pa uang deuh sia," hong cih leh, tu zaw kum 20, kum 30 khawngte, aw, a nu a pate Topa maipha zonna tua ciang hi cih pen a uang lo ahihna teci na kipang ding hi mawk hi. Tu laitak khawngah Pasian maipha na zon laitak, na sep na bawl laitak khawngin val deuh kha tam, uang deuh kha tam na cihte pen na upna tungtawna gamta na hih nak leh hong uang lo ding. Hoih bek lel e, ci a hoih bek a nam leh a hoih bek lelin thupha la lo. A hoih bek lelin thupha zong kaisak lo. Upna in hong tavaisak lo. Hong tavaisak lo. A mi bel kuamah hong gen kei ning in, pawlpi sung khawngah kong muh teh a hun hunin hamsatna i thuak piante khangin, lamet beina zong thuak piante khangin, ahi hang upna len cinten tek mawk i cianga tavai dektak phial mai ta hiam leh i kicih takte a gah mu to zel mawk hi hang. Lungdam koh ding hong phul ziahziah zel mawk hi. Khat veivei bang kong etteh, a lai sai, no tanga thu bang ka nget ciang ka khitui bang a luang kei bang pawlkhat om hi. Bang hang cileh tavai phial mai, mi muhna a tavai bang dekdek i nuntakna om a, ahi hang no la khah, Topa khah mahmah lo, lente ta, thu ngente ta, hanciamte ta, Topa maipha zongte ta in khat veivei mi pawlkhat bang i ngaihsut nading bang na ngaihsut takteh, a hizah lawmlawm a Topa maipha zong, hizah lawmlawm a biakinn tung, hizah thu ngen, hizah lasa, hizah Topa dinga hih theih bangbanga kalsuan ngeungeu a, peuh i dau a pai theih loh na kei a koi ta nia le ho a bangci mawk dinga le Topan phawk nawn lo hi mai dinga i ta ci dekdek phial na hi uh tam maw kong cihte bang ci het lo a na lette taktakte a den takte Topan Aaron ciangkhut bangin ah hong selsak to zel mawk hi. Ka tapa Tuang Bawi in hong telsiam hen la, amah hong gen khat hong gen ning tu sung tenga. Ka pa ta vua biakinn a giak ta hi lai thu ngen tenga om kei. Tua man pa khat veivei khawng pen Topa in hong phawk lo ai tam ka ci hun khawng om dekdek ve aw. Cia ko kikup nai lo tawh bel maw, ko kikup nai lo. Ai hang amah le amah hong kidawng se hi ve. Hong kidawng. Tua ka cih leuleu ding lah. Ka u Kimte khawng tawh high school pana ka man ding khawng vua hak university sang khawng i kah zo ding a kilamen lo khawng lah tun university khawng sang man master bang man hi zel mah ci leng. Aw, a Topa pen khat veivei a manlang lo lo bek hi na, ama timing a man lian hi zel mah e. Ci a, ei dawn bang mang kidawng leuleu ve. Mam ci leh khat veivei thu i ngetteh tuni a ngen in zingciang ngah pah lau nuam in, a zingciang ngah pah lau le a pa mah kitukpih thei ding nei zel ahi ve. Tuni a ngen in ngah pah lau lo in ngak pian pen pan to le hang tawh i ngahte hong limci lo mahmah nget ngut zel ahi ve. Zusa i tawh ciang zong i zusa tawh veve maw? A dai a i tawh sang a thuk pian i tawhte zusa lian zaw ci ci. Tutung bang pen, tukum bang pen kei bang biakinn ah ka thu ka nget den pen bang zin 2002 kido ding hi maw kaite. Topa ken bel do zo lo ding. Nang hong do dingin ko hong zang, ko teng zang dingin nang hong do ding. Ko do zo lo ding, nang do ding hi teh a kici tangtang hi. Ai hang Pasian in tu ciang khamuanna lianpi hong pia in a laisai. Biakinnpi no tawh kilawm lo zah donga biakinnpi dollar a million a sim a mante ciang donga a sunga ka min hong phatsak pa hi lo ka hi hiam cih khawng Topan hong hilh mawk ahi ve. Zin do nading dollar teng 1 bei lo ding ahi ve. Ai hang dollar teng 8 man tun bang lei lian le million 1 le lang bang a man ding hi mawk ahi ve tekah. Tua nuai-a hong tusak phiuphiau Topa hi mawk ahi teh. Tua pen khawng i ngaihsut khol zaw hi khol kei vaw. Hong phawksak lelek e Topa hong makaih dan. Aw hi mah ei, i upna i let ding hi mawk ei ci. Pasian in hong tavaisak lo ding. Hong tavaisak dek lo ding. Tua na dinmun pen den ciangin ah lungdam kohna kipatna hong hi den ding. Tua na dinmun nangawn nang na kihawm thuang en cih tak a ngeng a dim a ham lai ding. Ka laisai ei innkuan mahmah i vai haksa deuh sangin a cih tak a no innkuan enga mi a kikumkum a dim a hanam veve mawk hi. Halleluiah. Nang haksa na sak hang, nang hong eng lua a, na u na naute in, tua pa mahmah hampha lua, hampha lua, amau unau lakah tua pa hampha lua, tua nu mahmah nak hampha sam hi a unau lak vua, ai tuam hampha lua hong ci a, nang thu bang mi kikum kei a, niangtui bang kitaih kei bang nam dih vua. Khut beng dih ni, guai, khut beng dih ni. Nang lai khawngah khat veivei hamsa sa lua kisa, lungkham kisa lua a yang, nang hamphat lam kikum a mi ciltui kai lianga a kikum hi mawk ei. Topa nong makaih ven. Halleluiah. Topa nong makaih. Tavaisak lo. Hi ngeu ei. Tavaisak lo. Tua pen Roma lian 10 a neu 11. Hi ngeu ei. A nuai-ah bang ci ei ta, upna in Pasian thu hong mangsak hi. I upna in Pasian thu hong mangsak. A nuai-ah sim lai ni, om lai hiam o? Hei, sim ni ei. Upna in midangte ei hangin thupha ngahsak hi. Tua pen bang ei ta, Lai Siangtho i sim takteh, zanta ka sim leh, Sarah i upna hangin Sarah in ta nei ci lo. Abraham upna hangin Sarah in ta nei ci mawk hi. Innkuan khat sung khawngah a zi a pasal in a up kei, a khat in a up kei lo, a khat in um peuh leh tua innkuan sung Topa lamlahna khat pen kia veve cihna hi mawk hi. Sarah i upna tawh Isaac piang ci lo. Abraham upna tawh Isaac piang ci ei teh, Sarah in bel um lo, Abraham in um. A yang ta nei hi. A ta nei, a zi, a um, a pasal. Pasalte thangah huai leulau peuh tu zong maw. Thangah huai leulau peuh mah hi. Nang um, nang um, na zi tungah na lamdang piang ding hi mawk. Nang um, na upna tungtawn na innkuan sung na lamdang piang ding. A um a um, a up a um ding, a nawt a nawt ding, a pai a pai ding. Tua takteh upna in, sim lai ni, upna in thupha hawm ding lunggulhsak hi. I upna hanga, denai gente khawng i neih lai nai loh nangawn hawm nop keina lungtang pen i upna hi mawk hi. 94 a January kha a khasum sang in ah, tuma kum 31 lai-ah khasum sang a vek sitset a an pala hawm. Tua lai-a 1500 ka san pen Kawlgam sum. Tua lai-a inn sungah 1500 cih thadah 100 zong om nawn lo. 1500 veka lakhin siang liana an pala a bu ka beka ka piak pen tua tuni dong a kitat lo hi, ci a mawk hi. Ka khuapihte bangin, ei, khasum khempeuh a veka hawm mawk lecin na an ding kuan leisak ding hiam cia itna tawh tanaute hong genpih tangtang bang om ahi ve. Iang ka lungsim a kizo kei mawk, ka upna khat hong om ngeungau kei mawk ahih cianga, khuazanga sam, thangkhuai tawi sawm lei, inn khat, sumpek khat ta hawmto, lingkhei leh phim khat ta tawh hawm, khuazang bupa ka piakkhiat pen Topan tuni dong khuazang bupi thupha ding khat man hong koih toto hi mawk hi. Khuazang bupi thupha ding Topan koih toto. Tua ahih manin tua lai-a ka upna pen bang hiam cih leh, hih 1500 pen ka khasum san masakna penpen, ka pa om lo, ka nu om lo, khuazang bupah pastor cih bang ka piak ding kuamah siam lo. Ahih teh khuazang bupin pia lel ning ei ci-in ngaihsun in ah, khuazang bupin ka pia hi. Ka upna hi. Tua in i nuntakna hong kilamdangsak ahihna tampi tak mu hi. Upna sim leuleu dih ni ei. Upna in Topa hong phatsak zo hi. Tuni-a Pasian min na phatna khawng pen maw, na upna hang hi lel tak hi. Um. Tun khangnote pen tawmkhat pattah ding ka lungsimah bang hangin hong suak deuh hiam cih leh, hih America gamah i khangnote i pattah hoih leh i maban a lim ci ding. Khangnote I patta hoih kei leh maban hoih lo ding. Ei nute pate sate bel i lungsim zong khel nawn kei ni. Ei a pen bel i khelh nading zong a lampi om nawn kei. I lawp le i lawp loh tua ei thu hi lel. Ei thu hi lel. Lam khelh veva nading om kei in. Ei a pen kilamdang nawn kei. A yang i lai-a khangnote biakinn khawng tunpih kei kha o, dente na khitui na khan tawna na nul hun om ding ahih teh, tua pian loh dinga a pang dinga tun thasan ding ta ve leh. Nu le pate biakinn a kap zena i om hang i tate a pai nung pai nuam kei hen la. Hi leh i lungnuam thei vet lo ding. Tua ahih teh tun pangkhawm dingin nasia taka i naupangte pen ka lai amau a la tawm khat zui pian dingin, ei a la tawm khat kaito zel dingin. Tun amau ei pau thei siang lo ahih cianga a mang service bawlpih dingin tua kawmah kha sungah lutpih zel ding. Cih leklek ding e. Ngasa an tah dana tah phei ding tuate nei kai, a nawl a kaikhia zel ding. Tua hi kei leh den ciang, aw hoi leh khahsuang ei, i ci hun hong om khak ding ka dah hi. Ka zinna khua khat bangah a tanu in university a bachelor ngah in, inn ah a nu a pate in ah sangpu ah pak tawh bang tawh na pang kei. Lawmnu koi lam nga, buaih lukhu suahkhia, a kong ah lawmpa na ngak ahih cianga a pa zong nohsiat nawn, a nu nohsiat nawn lo, a lawmpa tawh buaih lak a taikhia ta. Tua hong om mawk. Nu le pate in a lungdam ko ding cin siate sam, upate sam, lungdam ko ding, ka tanu tun buaih ngah ta, bachelor ngah, ka lai kum hi tan ve kingak, sum tampi bei thu kingen, lungdam ko ding a lawmte inn sungah dungdung dangdang sa, lawmnu om lo. Zut khat kisua taimang. Kum nih khit a ciah kik. Tua khawng piang hi vawlei tungah. Mangkangte lak hi lo, Zomite sungah. Tua a bah pian loh dingah tun en kha sungah a pantah ding ta ve leh. Nu aw, pa aw, nang hangin ka lungdam. Nong itna tel ing, hih zu, hih gualzawh pen, na pen nang gualzawhna hi. Ka pa gualzawhna, ka nu gualzawhna hi. Pawlpi teng thungetsakna hi. Siate tung ka lungdam. Nuam lua ing, ci lianga lungdam a koh theih nading vua tun en a pantah ding hi ve leh. Topan tua ding thupha hong pia ta hen. Topan na hoih hong semsak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Khut beng lai ni. Halleluiah. Halleluiah. Oi manin hih pen maw, kei ka thungetna bangah Topan telsak pen, tua hun tomcik khat sungah serious takin na hih un. Zulhbawl mawkmawk lo ding. Hih khangnote maban pen thupi taka i ngaihsut leh tom khat sung, kum 4 kum 5 sungah i hekzawhna pen a khantawna hong lemlian ding. Tawlkhat sungah hih kum 10 sung khawngah i hekzawh kei leh a khantawna a pai ding ta. Khantawna a pai ding ta. Inn khawngah thumang loin na tai hang lang hong mang kenteh, na sat hang lang hong mang kenteh, thong ah hong koih lai inteh. A yang kha sungah Topan khel peuh leh nang pen lungdam hong koh nading hi zen ding hi. Tua dinga tun en hih lai a pat sawm hi tai ve. Hih lai pan ding. Sani ni kha kata nipi nihna ta. Hih lai dingin ken bang ka deih zah inah hong gen dingin pawlpi mite pen hong hawmthawh keng kha sungah. A yang thasan lai leng ut ing. Kuamah hong hawmthawh keng. Hong hawmthawh keng. A yang thasan lai mahmah dih ni. Nute zong Pasian biakna tau ah kiloksuah pha mahmah dih ni. I tunna mun pan na din lel pen mi ngeina hi. A mai khawngah nong paikheh dengdeng teh Topa lunggulh a pai na hih maninah, kalsuan na hih manin na inn lamah Topa hawhna nidang tawh kibang lo ding hi. Halleluiah. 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 La kisak takteh a ngeina bang khut na bet pen kilawm hi. hoih hi. Ahi hang khut lam a khitui tak kiuhkiuh na om teh, na inn sungah Topa hong leng nat ding pen a sam na hi ta hi. Tua ahih manin ah kuamah hong hawmthawh kei lua ing. Ahi hang thasan lai dih ni. I khangnote zong hawmthawh keng, thupi sa lua ing. Lasak ding takte, a mai pai ni a cih takte hong dim phei kei uh hi, thupi lua hi. Hawmthawh lo hing, thupi sa ing. Tun bang ci lai ding? Tangsak nuam hing, tawm. Tawm tangsak nuam hing. Tawm tangsak nuam lai hing. Tua pen amau i hun teh, music te in la kisap vet lo sa i khangno teng pen, exercise, kha exercise lakna khawng zong neisak lai ding. Kha exercise lakna. A lasa zong kul lo. Kha exercise lasak ding. A dian a dian lampang khawng zong sin zel. Bang hang? Tuiso venven kawmah, antang khah le cin hong min ding, bawnggu khah le cin hong min dingin, a so venven kawmah i kidiah ding thupi ahi ve. Tua ahih manin ah hong hawmthawh lo, hawmthawh lo. Ahi hang thu hong ngetsak, tha hong pia. Tua takteh, tukum pen nute khawng, pate khawng zong nong kikhop uh ciangin ah, tate khawng sial hilh kul kei. Biakinn sungah hoih tak a om ding kul lo. Lutung khut nga inla, thu ngetsak sa in hong kuan in. Na sial hilh vava hang tua kilamdang kenteh. A lungsim a khel kei nak le tua ei kammal khawng a thu hong sim dih kei. A lungsim khel peuh le la na gen lohsa, mi omdan en ang mang lel inteh. Thu ngetsak ding. Tukum pen i tate khawng zong a lutungah khut nga thu ngetsak ngiat ding. Halleluiah. Thu ngetsak ngiat ding. Tua takteh nong kuan ciangah zong biakinn sung khawng a zahtak ding deih leh, nek le dawn khawng zong biakinn sungah kizang thei lo hi ci dingin, biakinn sung pen a zahtak theih theih nading na vaihawmpih leh, amau Pasian hong zahtak nang lian ding. Biakinn sung khawngah nek le dawn khawng kengsak niainuai lo ding. Nute khawng zong gentehna mawkmawkin i kam khawngah a tuamtuam i sep nop le zong biakinn sungah sem lo dingin, inn a sem dingin, siang siuseu sa a biakinn pai ding. Biakinn sung pen nek khawm lo buang bangmah ne lo ding. Halleluiah! Halleluiah! Nek khawm lo buang biakinn sungah bangmah ne nawn lo ding. A nam zong om lo ding, biakinn sung limlim. Biakinn siangtho a kicih nak le inn tawh kibang a zang lo ding. Na inn ah na ut bangbang, na ut bangbang inn ah zang ding, nang thu. Ahi hang Pasian biakinn ah siangtho taka hanciam dingin, tua bangmah zang lo a na sih tangial le kong vui kul vem. Tukum pen ken tua lamen kai ve. Tua pen ko innkuan cih bang bek hi lo. Makai teng cih bang bek hi lo. A suak tung nangawn a tua dia thu a ngen hi. Tua ahih manin tukum peuhmah a siang siuseu, i lungsim sianthona bel Pasian hong mu. Ahi hang i kam sianthona, i mit a dang khempeuh sianthona, i puan sianthona min mu. Tuate pen na siasak mahmah dingin, i lungsim zong siangtho ding, i nuntakna zong siangtho ding, i kam zong siangthosak dingin, i tate hong muh takteh, hi ka pa na bang hih mawk a le chuapchuap in ah, ka nu na bang hih mawk peuhmah le ci-a i tate luvai lianga koih lo dingin siang siuseu ding. Siang siuseu ding. Kawl ah zong gen ning in pawlpite kiangah, Sia Pau Kha i pawlpi sia sepna pawlpi peuhmah zu nem lo dingin ken thu a ngen hi. Zate pom lo ding thu a ngen hi. Pawlpi bup a suak tung pan kunpawng muam om lo ding thu a ngen hi. Khaini muam om lo ding thu a ngen hi. Sadah muam om lo ding thu a ngen hi. Bia dawn lo ding thu a ngen hi. Sia Pau Kha in pawlpi sia sem, kum 10 10, kum 20 20 sia sem, pawlpi mite ut bangbang a om cih pen leitung ka zak nop loh penpen thu hi cih gen ing Kawl ah. Hih lai hong gen nai lo hing tua pen, gen nai lo hing. Mai ka lam teng gen ding hing tua. Tua ahih manin ah kei zong Pasian mite a dingin hanciam theih zah in hanciam sawm ing. No zong hanciam, thei zang hanciam un. Pasian minthangsak ding hi hang. Tu kum sung thasan ding hi hang. Nasem tunga gim mahmah lengleng khawng a biakinn nong tai tautau khawng uh kong ngaihsutte bel, nuai, biakinn nong pai dah ve, gim lua mahmah ve te kong cih nop hun bang om a, ai a nong pai tantan uh takteh Topa na sung vuah nungta lua kimawk aiteh hampha hong sa zel kawikawi hi. Tun zong zing nitak ciangin nasep gim mahmah mai ni uh teh, ai ang, hong khoh leng la khoh zaw in om kei nu cin hong pai mah nu teh. Khoh zaw in lam zenzen kei nu teh zing nitak teh. Nai 7 le lang kipan lian ding, thu ngen ding, 8 le lang tak cianga ui meisa tat bang lian a kikhawl lian ding hi ta hi. Nai 1 sung, ni 7 sung thu ngen ding. Khoh zaw in lam om kei nu cin hong pai un, hong ci vet ning, bang ci leh hong khoh leng la khoh zaw in om kei nu teh. Nungak tangvalte hong pai ding. Tezakte maw, ni nga ni thunget khawng zong maw, lamdang ka sak. Tukum le nungkum kibang lo. Tukum a lamdang ka sak, tua ni nga ni thunget khawng maw, papi khempeuh kim mawk. Nupi khempeuh kim kei mawk. Nungak tangval teng la kimpi a kim in, a koici dan ei BZCC pawlpi nidang tawh kibang kei sia cia ka lungkham kei hi. Tukum nidang tawh kibang het lo hi, lamdang ka sak. Tua ahih manin i upna hi mawk hi. Topan mimal kim thupha hong pia inla, upna in a nung penpen sim ni ei. Upna in mailam thu ding hong mukholsak hi. Tuni-a na dinmun khawng hi kei vo, na dinmun ding na muh nai loh, na muhkholh theihna pen na upna hi. Na upna hi. Tuni-a na dinmun bel a thunau tang hi. Tuni khitteh na dinmun hong kilamdang ding hi cih Topa min tawh kipulak nuam hi hang inah, lungdam a ngei leh mimal kim Topan thupha hong pia inla, pizza om hi cih mah. Lamte awng dekdek, na bang bang awng dekdek se. Awng vet vo. Naupangten pizza tha ngah mahmah maw, tha ngah mahmah in tua zong lungdam ei. Tua in cinah Topan thupha hong pia ngiat ding. Tukum pen na ngai vo, tukum pen kum dang tawh kibang lo ding. Pasian ompihna hong mu ngiat ding hi hang ei. Pasian minthanna mu ngiat ding. In mimal kim Topan hong zang ding hi ngiat ei. Halleluiah. I vekna dingto diam dih ni ei. Vela dingto ni inah, i pizza ding zong thu ngen ni. Tua tak cianginah Topa ompihna a lamdang i muh nadinginah tukum pen kei zong thungenna khitui luang kauhkauh a ka ki-ap loh hun zong kum tampi om. Sep citaka semin sem thei zong kisa lelin, zong lawhcing kisa lelin, a Topa tawh kizopna lam, a Topa a dinga man lahin, a Topa tawh hun ka lak khop loh hun zong kei le kei zong ka kithei tampi tak om. Tukum pen a tuam deuh khata Topa dinga man lah mah ning, a Topa tawh hun la khawm ngiat ding cih pen ka lungsim khat a om mawk hi. Topa dinga man lah man, a Topa tawh hun la khawm tangtang ding. Nupa khawng hun la khawm ding, innkuan khawng hun la khawm ding, thu ngen khawm, Topa maipha zong khawm tangtang ding cih pen tu tunginah ka kha khatinah hong nosuaksak mahmah ih maninah tua dinginah tha a la mahmah hing cih zong gen nuam ing ei. Hai le lungdam ei le, lai hong sa nawn kei ni inah, thungetna nei ning. Tua tak cianginah, i pizza pen i gen khit takte naupangte khoh zawh in hong om nawn lo dih teh, tua lamah maban zom nuam ih ciangin maw. Lungdam ei le, Topa tungah thungetna nei ni. Topa, 2025 kum tuni nipi thumna bang hong zangsak na hih man ka nuam mahmah uh hi. Hih kum sung tawntungin na hoihna, na khutma, na khema a mu dingin ka kigingta uh hi. Upna tawh kalsuan ding ka hih manun ka muh loh khempeuh uh kova ahih lam hong telsak bek hi loin hong tangsak ta in. Na vangliatna, na minthanna tawh mimal kim hong lawng in. Nuam ung, Topa, den ciang ka nek ding uh pizza mahmah zong ka cidamna hong hisak in, ka lungdamna hong hisak in, ka tawldamna hong hisak in. Topa hoihna a thak a thak a ka muhna uh an zong hisak inla, Kimpute, Lunpite le Mary mahmah dingin zong Pasian ompihna a muhna taktak hong hisak ta in. Tuni worship-te nong zanga ka nuam uh a, music-te, media-te, M control-te, PowerPoint le te kipan tuni-a hih lai-a om khempeuh hong zang inla, hih kum sung tawntungin ko zangin na lian tampi hong sem ngiat ta in. Hih ciang makaih Topa nangmah tawh lungdamna ko-in Topa Jesu min suangin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, lungdam ei, lungdam ei.